Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Rabi'an, yang keempat daripada masalah jenazah, dafnul mayyiti, yaitu menguburkan orang mati. Memandii, mengafan, menyembahyangkan. Yang keempat, menguburkan. Ahkamud dafni salasatun, bermula hukum menguburkan mayit itu ada 3. Pertama, wajibun, wajib kita nang hidup ini menguburkan orang mati. Lil muslimi, muslim orangnya. Wal kafiri zimmi, wajib juga kita nang hidup ini menguburkan orang kafir zimmi, orang kafir yang kawan lawan kita nang kada berperang. Ghaira siktil ladzi lam yadhhar fihi mabda'u khalqi adami, selain keguguran yang belum tampak padanya awal kejadian manusia. Kalau orang keguguran hanya bulat nangga ini umpamanya, belum ada bentuknya, nah itu kada wajib dikuburkan, kada wajib ditanam. Nah, wajib ditanam itu, wajib dipatak itu adalah orang muslim atau orang kafir zimmi. Yang kedua, mandubun, menguburkannya itu hukumnya sunat. Lisiktil ladzi lam yadhhar bihi mabda'u khalqi adami, keguguran yang belum tampak padanya permulaan kejadian manusia. Keguguran begumpal macam ini umpamanya, itu sunat saja dikuburkan, kada wajib. Yang ketiga, mubahun, boleh dikuburkan, boleh kada. Lil kafiril harbi, orang-orang kafir yang berperang. Jam kita berperang lawan Jepang, orang tua-tua dahulu berperang lawan orang Belanda. Nah, bila ada Belanda mati, hendak dikuburkan boleh, hendak dikuburkan boleh. Illa iza ta'azzan nasu bi raihatihi, kecuali bila terganggu manusia dengan baunya. Fayajibu, maka wajib dikuburkan. Ini mengkata dikuburkan kayaknya bujung bebau, dikuburkan itu wajib. Aqallud dafnil wajibi, sekurang-kurang menguburkan yang wajib itu hufratun, adalah hufrah, tabukan. Taktumu raihatahu, yang menyembunyikan baunya itu orang mati. Wa tahrusuhu, dan yang menjaga akan orang mati minas sibah, daripada binatang-binatang buas. Hatta la tambushahu, sehingga binatang buas tidak bisa membungkar dia. Wa ta'kulahu, dan memakan mayit itu. Jadi ditabuk, seapa dalamnya menabuk nih itu, sakadar binatang buas kada kau membungkar, sakadar bau kada keluar. Nah, cukup sudah. Itu sekurang-kurang wajib maulah kuburan. Wala yakfil bina ma'a imkanil hafri, tidak boleh bangunan serta mungkin menabuk. Kada boleh diulah bangunan, menabuk kawah aja. Maulah bangunan itu macam apa? Misalnya disusun bata, nah di atas tanah disusun bata, diandak mayat dalamnya, hanya ditutupi. Nah, itu kada boleh, itu ngarannya di bangunan. Kada boleh dinto selama masih kawa menabuk tanah. Amun kada kawa ditabuk pang tanahnya, misal daerah situ daerah batu, kada ada tanah, batu-batu aja situ ada, kada tahan sakrup cangkol, kada mampu. Nah, itu boleh diulah bangunan kayak tadi, diulah segi 4 bata, buat dalam situ mayatnya hanyar ditutupi. Itu amun kada kawa menabuk. Kawa aja menabuk kada boleh kayak itu. Kaifiyatud dafni, cara menguburkan. Lahu kaifiyatani, ada 2 cara menguburkan itu. Pertama lahdun, yang kedua wasyakun.
ada lahat, ada syak. Al-lahdu bermula lahat itu huwa ayyahfira ma yasa'ul mayyita, yaitu yang menabuk dia seseorang akan sesuatu yang meluasi akan mayit, fi asfali janibil qabri, pada bawah sisi kubur, min jihatil kiblati, dari jihad kiblat. Ba'da ayyahfira, sesudah bahwa dia menabuk, bi'umkin, dengan dalam, qadra qamatin wa bastah, sekadar berdiri berangkat tangan, arba'ati adru'in wa nisbin, sekadar 4 hasta setengah. Ngarannya lahat. Ini kiblat di sini misalnya, kan kiblat arah situ. Jadi ditabuk dulu, tabuk dalam-dalam. Dalamnya ini satu umbang, kita berdiri berangkat tangan. Tabuk, yang ditabuk hanyar dikiwang di bawah, sagan maandak mayit. Itu ngarannya adalah lahat. Di mana mengiwang, nah ampah ke kiblat sini. Nah, tabuk bawahnya nih tuh sekadar muat mayit, hanyar diandak di situ mayitnya. Nah, untung diandak di situ mayitnya, dikalangi supaya jangan tarabah, hanya ditimbuni tanah. Itu lahat ngarannya. Ini nah, tabuk, nah pulang. Wahia abdal, itu lebih baik, minasyak, daripada syak. Syak itu ya kayak rajin. Nah, tabuk kayak itu, tabuk berata. Yang tabuk berata andak mayit. Yang andak mayit hanya dipapani supaya tanah jangan gugur langsung karena mayit. Nah, itu ngarannya syak atau bata bala. Itu syak juga ngarannya. Tabuk berata mintu aja. Andak tabala bisa timbunia lagi. Nah, itu syak ngarannya. Lebih baik lahat tadi, insalubatil ardu, jikalau tanahnya karas. Mun tanahnya lama, rumbih, mengiwang itu kada kawa. Kal Madinatul Munawwarah, seperti Madinah itu tanahnya keras. Nang kedua, cara menguburkan tadi asyakku syak, huwa ayyahfira, bahwa dia menabuk fi wasatil qabri, di pertengahan kubur, kan nahri, seperti sungai. Kayak menabuk sungai segi 4. Nah, wa yakunu afdala, itu lebih afdal, idza kana nantil ardu, bila tanahnya rakhwatan, lamah, ke Makkah al-Mukarramah, seperti Makkah Mukarramah. Kalau tanahnya itu bakalan rumbih, diulah lahat, nah baik nang bata-balaan itu. Kalau tanahnya karas saja, kering, baik memakai lahat tadi. Kecuali tanahnya misalnya bebanyu, nah bebanyu itu kada boleh, itu mesti bata bala. Maka kita nang hidup ini nang berdosa melihatkan, misal dikubur, tabuk kuburnya bebanyu, bahasta-hasta banyunya. Jadi ini tuh kada boleh mayit dikuburakan di situ, dikaringakan dahulu banyunya. Kada mau karing banyunya, nah diulahkan tabala. Tabala itu maulah nang supaya jangan masuk banyu. Bila masuk banyu, berdosa nang tukang patak nih tuh. Mayat gelombak-gelombak di dalam tabala situnya, ulang sangan. Nah, jadi diulahkan tabala itu gunanya supaya jangan masuk banyu. Jadi diulahkan tabala, didampul, nah habis didampul hanya dimasukkan ke kubur, ditikin supaya jangan timbul. Nah, itu nang bujur, amun banyunya ingat lintuhot, tabalanya ranggang-ranggang, nah dijajak dimasukkan, nah itu nang haram. Kenapa? Karena kada menghormati, kada memuliakan si mayit ini. Kita nang hidup juga yang akan nangka itu hakun lah dikubur nangka itu. Jadi kalau tanahnya karing aja, lebih baik kada usah bata bala daripada bata bala itu. Tabala itu gunanya untuk menahan banyu.
Akmalud dafni paling sempurna mematak mayit as-sunnah sunnah. Tuda'ul janazah 'alal ardi diletakkan jenazah di atas bumi. Inda muakharatil qabri di ujung kubur. Summa yuhmalul mayyitu kemudian dibawa mayit minha daripada ujung kubur min qibali ra'sihi dari jihad kepalanya. Wa tudla dan diulur ilal qabri ke kubur rijlahu dua kakinya awalan pertama-tama. Namanya kubur nih. Ini kubur. Mayit datang. Jadi andak mayit nih kepalanya di sini, andak di ujung kubur sini. Jangan di sini andak. Ini punya kubur nah. Andak mayit tuh di sini. Di ujung kubur. Jangan di sini, jangan di situ. Apalagi di sini andak di ujung kubur. Ini sunat. Kayaknya turunakan ke kubur tuh berdahulu kepala. Nah, turunakan mayat ke kubur berdahulu kepala. Memasukkan kalahat kayaknya berdahulu batis. Nah, itu nang sunatnya. Wa yudha'u birifkin dan diletakkan mayit dengan lemah lembut ala jambihil aiman atas sisi kanannya. Nadban sunat. Wa mustaqbilan al kiblata menghadap kiblat bisadrihi dengan dadanya wujuban wajib. Jadi dalam lahat itu si mayit dihadapkan ke kiblat, dadanya dibaringakan ke awak nang sebelah kanan. Artinya sisi awak nang sebelah kanan ini nang ke tanah. Wa yaqulul ladzi yulhiduhu dan mengata orang yang memasukkan ke dalam lahat Bismillahirrahmanirrahim wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu bacaan orang yang memasukkan ke dalam lahatnya. Wa yahullu isabatal kafnil lati 'inda ra'sihi dan melepaskan dia akan jaratan kapan nang dipintang kepala mayit. Dipacol jaratannya itu. Wa yakshifu khaddahul aiman dia buka pipinya nang kanan. Pipi kanan dibuka. Wa yada'u 'ala turab wa yada'uhu dan dia letakkan pipi kanan itu di atas tanah. Wa yuwassiduhu dan dia bentali pipi kanannya itu biwad'i labinatin dengan meletakkan bata umpamanya. Ini taja ila dalik jika lo perlu kepada demikian. Ini berhiring kan, jadi amunnya anu kan lintuk kepala nih. Jadi dia naiki bantalan di situ sejajar lawan awaknya. Wa yaj'aluhu dan dia jadikan qariban min hayatir raki mirip daripada keadaan orang yang rukuk. Artinya kepalanya si mayit itu. Li alla yankabba agar kada tati lungkup ala wajhihi atas wajahnya. Summa yu'adzinu kemudian sunat dia azan. Memasukkan ke kubur nih azan. Wa yuqimu qamat biduni rab'i saut kada usah nyaring-nyaring. Bi uzunihil yumna di telinga mayit nang kanan. Summa yasuddu futahal qabri kemudian dia menutup nang terbuka daripada kubur liyamna'a ihalatat turab alaih agar mencegah gugurnya tanah atas mayit itu. Jadi mayit ini diandak lintang lahatnya itu ditutupi sini lah dindingnya, didindingin apakah supaya jangan karena tanah mayit ini nah, menggugurkan tanah kan jangan karena awaknya, tutupi di pinggir lahatnya ini nah. Sudah tutup hanyar digugurkan tanah nang di atas itu. Summa yulaqinahu kemudian dia talqinkan itu mayit wa yahsu man dana minal qabri dan melimparkan orang yang dekat daripada kuburnya salah sahasiatin 3 limparan tanah biadaihi dengan 2 tangannya. Rancak orang mati di kampung-kampung pada kalau rajin tanah bergumpal lawan bilah kurek api kan itu bandak nah dibacakan apa itu sunat itu. Kama qala sahibu sabati zubat wa dafnuhu li qiblatin qad aujabu wa sunna fi lahdin bi ardin taslubu. Masailu fid dafni masalah di dalam dafan. Yundabu ayyam kusa jama'atun ba'da dafni yas'aluna lahu tasbit disunatkan bahwa bertahan satu kelompok orang
sesudah mayit itu dikubur, mereka itu memintakan bagi mayit agar ditetapkan iman Islamnya. Jadi mbah mayit itu dikubur, jangan bulikan, ditalkinakan, didoakan si mayit nih supaya kau menjawab pertanyaan-pertanyaan malaikat munkar nakir. Wa yastaghfiruna lah, dan memintakan ampun nang jamaah di atas ini bagi si mayit itu. Yahrumu dab'u sunain min jinsain bi qabrin wahidin haitsu la mahramiyata, diharamkan menguburkan dua orang dari dua jenis, laki-laki bini-bini dikuburkan sekubur, kada boleh. Haitsu la mahramiyata, sekira-kira tidak ada mahram baginya. Yang ketiga, yukrahul julus, dimakruhkan duduk ala qabri muslimin, di atas kubur orang Islam. Ada boleh duduk, makruh. Wa wat'uhu, makruh kita menjajak kubur orang Islam. Wal ittika alai, bersandar di atas kubur orang Islam, makruh. Kecuali kalau kita menuju kubur nang di dalam jalan kada ada lagi. Nah itu kada apa, menjajak kubur-kubur yang di mukaan itu. Kalau kada lagi jalan untuk menuju ke kuburan yang kita tuju itu. Misal kita ziarah ke kubur ini di belakang andaknya, di muka ini hibak lawan kubur orang tapak saya taling-kalinggang. Nah itu kada mengapa. La yukrahul masyu bil makbara bin na'li ghairil mutanajjis, tidak makruh berjalan di kubur bersandal. Ada makruh berjalan di kubur bersandal, nang sandalnya itu ghairil mutanajjis, kada najis. Sandalnya najis kada boleh artinya. La yukrahu tajsisul qabri, kada boleh mancat kubur. Wa tabyiduhu, memutihkan kubur. Wa bina'u nahwi kubbatin, maulah seumpama kubah, tidak dimakruhkan. La yukrahu, kada makruh mancat kubur, memutihkannya, membangun seumpama kubah, lihajatin, karena ada keperluan. Kahau pisarikin, seperti takut pencuri, au sabu'in, atau binatang buas. Udah ulahkan kubah, nah di sini banyak pencuri, banyak binatang buas. Au li ajdil kitabah, atau untuk menulis liqabri salihin, bagi kubur orang saleh. Wa illa, amun kada ada keperluan, payukrahu, makruh. Mancat kuburan macam-macam tadi, kalau kada ada keperluan hukumnya adalah makruh. Tusannu ziyaratul yusannu wad'u jaridatin khadra alal qabri lil ittiba, sunat maandak palapah nang masih hijau di atas kubur karena mengikut Nabi. Pelapah nyiur kah, pelapah pisang kah, pelapah nang apa kah, nang masih hijau diandak di kubur, itu sunat. 7. Tusannu ziaratul kubur, disunatkan ziarah kubur lizzakari, bagi laki-laki, mutlakan mutlak. Wa ammal mar'atu, adapun perempuan, patusannu laha, sunat bagi dia ziarah li ziarati nabiyyin, untuk ziarah kubur nabi, au salihin, atau orang saleh, wa kadza qaribin, keluarga. Wa li ghairi dzalik, bagi selain yang demikian, pa makruhatun ziaratuha, makruh perempuan ziarah kubur, menziarahi kawan, misalnya bini-bini, kada boleh. Kecuali kubur nabi, kubur orang salihin, kubur orang keluarga, nah itu dibolehkan perempuan. Yang ke-8, yahrumu naqlul mayyiti li ghairil baladil ladzi mata fihi, haram memindah mayit bagi selain negeri yang dia mati pada negeri itu, pada balad itu. Jadi haram memindah mayit daripada tempat, maksudnya daerah nang dia mati di daerah situ. Umpamanya mati di Kandangan, nah haram dibawa ke Berabai. Orang mati di Berabai haram dibawa ke Belangan situ. Orang nang mati di Amuntai kada boleh dibawa ke Berabai sini. Itu hukumnya adalah haram. Sekalipun berwasiat dia, sekalipun berwasiat, sekalipun lagi kada berubah mayatnya. Misalnya cepat saja toh
Kalau sempat berubah tetap hukumnya adalah haram. Illa idza kana bi qurbi Makkah, kecuali bila dia dekat Makkah. Nah, awil Madinah, au Baitul Maqdis, au ghairiha min maqabiris sulaha, atau selainnya daripada kubur orang-orang saleh, fala yahrumu, tidak haram, bal yusannu, bahkan disunnatkan. Ini Makkah misalnya, nah, inya mati di Tan'im. Tan'im itu di luar Makkah. Kan para lawan Makkah. Inya hendak berkubur di Makkah berwasiat, nah itu sunat dibawa ke Makkah. Atau inya mati di luar kota Madinah, ini berwasiat mati atau nang keluarga hendak menguburkan di Madinah, nah itu sunat karena para ke Madinah atau Baitul Maqdis atau kubur-kubur orang yang saleh, atau maqabiris sulaha, atau kubur orang-orang yang saleh. Misalnya inya mati di daerah Kandangan, lalu dibawa ke Barabai. Kenapa bawa ke Barabai? Hendak berkubur lawan orang berkumpul orang-orang saleh. Nah itu boleh. Lain pada itu hukumnya adalah haram. Itu pendapat nang mu'tamad. Ada pendapat nang dhaif, tapi ini berlaku, artinya dipakai orang wah ini makruh. Nah, nang mu'tamad itu haram memindah mayit dari tempat yang dia mati ke daerah lain menguburnya. Itu nang mu'tamad nang kuat. Untungnya ada pendapat nang dhaif nang mengatakan kada haram, cuma makruh. Nah, oleh karena itu biasa kalau orang mati misalnya di rumah sakit ulin di Banjarmasin, dibawa ke Barabai, bawa ke Tanjung karena orang Tanjung. Padahal itu pendapat nang mu'tamad, hukumnya adalah haram. Orang mati di Banjar, orang Barabai bawa obat ke Banjar, mati di Banjar dibawa ke Barabai, hukumnya adalah haram. Nang berdosa nang hidup ini nang mayat pun tahu kisahnya lagi nya. Punya orang saleh ke surga, orang kada baik ke neraka, itu lain kisahnya. Nang hidup ini nang berdosa. Itu pendapat nang mu'tamad. Pendapat nang nomor 2 mengatakan makruh. Nah, baik pendapat nang makruh atau pendapat nang haram tadi, andai kata kita hendak memindahkan mayit itu mengubur di kampung kita, tetap kita wajib memandii, mengapani, menyembahyangakan di tempat itu, hanya dibawa ke kampung halaman. Misalnya keluarga kita berobat di rumah sakit ulin, mati di situ, jangan dibawa ke Barabai Baridasan. Wajib hukumnya dimandii dahulu, dikafankan dahulu, hanya disembah yang akan diulin situ, hanya dibawa ke Barabai. Nah itu amunnya di situ kada disembah yang akan, kada dikapan, kada dimandi, tak 2 kali dosanya. Malah dosa itu dosa memindah mayit itu pulang. Amun kita umpat nang mengatakan haram, amun kita umpat kaul nang mengatakan makruh, nah kada berdosa memindah, cuma berdosa kita meninggalkan melakukan 3 hal tadi di Banjarmasin situ. Halatu nabshil mayyit, keadaan membongkar mayit. Yajibu, wajib membongkar mayit fi halatin kasirah, pada keadaan yang banyak. Nazkuru minha tis'atan, kami sebutkan daripadanya 9. Satu adalah ghusli idza lam yataghayyar, ai idza dufina biduni ghuslin, bila dikubur mayit itu sebelum dimandikan. Fayajibu nafsuhu, wajib membongkarnya li ghuslihi, untuk dimandikan, litasihhas salatu alaih, agar sah menyembahyangkan atasnya. Mayitnya beluman lagi dimandii, dikubur pada hulu. Nah, itu wajib dibongkar. Kayak orang mati di Aceh nang tsunami, beribu nang mati, kan ada dimandi, ada lagi nih tuh dibuat dalam tas, timbai, buat dalam tas timbai, buat dalam tas timbai. Nah, dibongkari orang wah ini, dibongkari, dimandii, bahasa di apa. Jadi wajib membongkar pada beberapa keadaan, diantaranya 9 di sini. Yang kedua, li taujihi lil qiblati, untuk menghadapkan mayit ke kiblat. Idza dupina, bila mana dikubur, ghaira muwajjahin lil qiblah, kada dihadapkan ke kiblat. Mula kubur sembarangan, patakai, kalinya salah kiblatnya. Nah, dibongkar, bujurakan ke kiblat.
Nang kedua, nang ketiga, lil mal idza dufina ma'ahu, karena ada harta nang tak umpet tak kubur beserta mayit. Wa in qalla, sekalipun sedikit hartanya. Wa illam yutalib bihi sahibuhu, sekalipun kada menuntut dengannya na ampun harta. Payun basu, maka itu dibongkar. Illa idza samaha, kecuali bila memaafkan yang ampun harta itu, membiarkan. Misalnya rahatan menabuk mayit, menguburkan itu gugur belang jam. Cangkol kada tinggal dalam situ. Cangkolnya rancak. Jangkol udah tinggal. Tungtung mengubur kurang jangkol sebuting. Mana dalam kubur. Nyen ampun jangkol, aku menuntut kada menuntut kada, nah berarti bongkar. Bila ampun jangkol biarakan nah kada usah dibongkar. Sekalipun murah harganya. Yang keempat, idza batala amalan fayumbashu in kana li ghairihi wa talabahu sahibuhu fayushakku jawbuhu wa yudfa'u lahu. Bila sinang mayit ini mauntal harta, memakan harta, unta seorang kah dimakannya, nah dimakannya ini mati, kuburakannya. Kada tahu dalam parut si mayitnya itu ada ampun orang banda, nah apakah dibongkar itu ampunnya menuntut, dibelah parutnya dan diserahkan barangnya kepada nang ampunnya itu. Yang kedelapan, lil mar'ah idza dufina ma'aha janinuha, bagi perempuan bila dikubur sertanya ada janinnya, wa amkanat hayatuhu, dan mungkin hidup, wa dzalika biqauli ahli khibrah, yang demikian dengan perkataan orang yang ahli di bidangnya. Perempuan ini betianan, nah kada tahu pada betianan kuburakannya. Ujar orang-orang itu punya betianan sudah 7 bulan dan itu masih hidup, kira-kira lagi anaknya dalam situ, nah wajib dibongkar, dibedah itu perempuan, dikeluarkan anaknya. Yang keenam, idza dufina fi ardin maghsubatin, bila dipatak di tanah orang, payun basu dibongkar juga, intalabah sahibuha, jikalau menuntut akan dia oleh nang ampun tanah. Entah kakak tanahku mengubur, napa kada boleh ini, harus dibongkar ya ampun tanah. Nah, paksa dibongkar untuk membirisakan itu. Kecuali ampun tanahnya ridha aja, kada apa-apa lagi. Idza dubina fi saubin maghsub, atau dia dikubur pada kain kapan nang ampun orang, kain kapan rampasan, cuntanan kan apakah, payun basu, maka itu dibongkar juga, intalabahu sahibuhu, jikalau ampunnya menuntut. Yang kedelapan, idza dufina kafirun, bila dipatak orang kafir fi ardil haram, di tanah haram, payun basu dibongkar juga, wa yudfanu kharijah, dan dipatak di luar tanah haram. Yang kesembilan, idza khifa nabshuhu, bila dikhawatirkan terbongkar. Umpamanya bakubur di pinggir sungai, rumbih tanah nih, ini khawatir nih bisa terbongkar kubur nih kayaknya. Rumbih mengangkat terus rumbih, bila banyu bah rumbih, nah itu wajib dibongkar kubur, dialih ke tempat nang aman, jangan sampai bawa banyu larut kena. Idza khifa nabshuhu, bila mana dikhawatirkan terbongkarnya itu kubur, payun basu, dibongkar berdahulu, bi ardin aminah, pada tanah yang aman. Ini nang penyebab-penyebab yang kita wajib membongkar kubur itu. Kemudian ahkamut ta'ziyah, hukum-hukum ta'ziyah. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد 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 في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في وقت الحين اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين
اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله كريم الرحمن الرحيم ببركته المسجد الحرام في مكة يا رسول الله. أنت ابن الرحمن اغفر لنا باب رحمتك اسعدنا ما كم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. يا الله يا كريم الرحمن الرحيم ببركته المسجد الحرام في مكة يا رسول الله. أنت ابن الرحمن اغفر لنا باب رحمتك اسعدنا ما كم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليك جبريل عليه السلام. إذا ذكرناك يا شفعتك برحمتك يا رحيم. ثم إلى روح محمد أبو داوود نور على النور يحيي ويوم الضراع والحدث المراتب إذا كان محمد محاجم عيسى ممتيزة بالبكر ناصر وجبريل سليمة برحمتك يا رحيم. ثم إلى روح أبو بكر الله يستأذن الله أبو سليم أجيب وأبو بكر شيخ جبريل سليمة برحمتك يا رحيم. اللهم بغضهم ويستنعجس وتنجكك هذه ما العيد سلهافي وإلى الله تعالى وجبريل سليمة برحمتك يا رحيم. ثم إلى روح أبو هدي السجاب أبو الله برحمة السجاب كادي حضرامون. ثم إلى روح أبو سليم إيمان بن أبو بكر. ثم إلى روح أبو أحمد بن زيد وأحمد بن هاشم وأحمد بن سليم شهيد بن ميكة سليمات برحمتك يا رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الأطهار وأصحاب الأحيار عدد نعم الله الوالي. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا وعلى الأطهار وأصحاب الأحيار عدد نعم الله الوالي. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والترياق الأحيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحيار عدد نعم الله الوالي. ربنا إنك تسمع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا إنك تسمع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم. ربنا لا كنا من الحاسين. اللهم صمت يا الله وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة برزق وتوبة بالموت ورحمة بالموت ومغفرة بعد الموت. اللهم حمل علينا من نفسة الموت. اللهم عاونا من نفسة الموت. اللهم عاونا من نفسة من حساب. ربنا لا تلقى بعد هدايتك رحمة أنت الوهاب. ربنا ظلمت أن كنا من الحاسرين. اللهم فريت أمة سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وزبور نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك وتجعلنا ممن حلف عنك وعصاك. اللهم اجعلنا فتح الله. اللهم سل الكروب تكفيها الذنوب وتسبي العيوب وتسبي كل المنسوب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مكرم قهر برحمتك يا الراحمين. صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين والعيسى به أجمعين. صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين والعيسى به أجمعين. صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان رب العزة عما يصفون أما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يؤلفون شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله